Nga da pyrkhat hi o kamtæ tangwa i leh wan, leh dang sah not poi ka spah ka phaw ka yong ki. Ym sah not o tæ wa than ki ym sah not o, sah not o. U pyrkhat ong o, da leh beiñ u khon ka khon ka bru. Tæ daw yoh nong hi u. Tæ ym kwah u man u than jingjar u khon hadien. Ym kwah u i beiñ u i khaw ka ka saw i ta lada bieit ka leh. Lada wiar tæ i khon ka leh ym phær i. Yoh da tæ ka wi ka sngi daw chai i ko. Tæ ym tæ daw yoh khon i ko da wi wei da sñiawthooh o. Ym yoh de tæ khon da nang. Wa ong ka se nga pathan tæ batai start ka yong phi wa ong yow ban ro o na se. Phi man chakri u tu chah noh o. Ne nai tæ nga se man u san pun ka saw i ta tæ wa ong wei u chah noh ne. Ne bha ki skur ki ong nga wa yoh u sñiaw tu nang. Wa ong de kai tæ pha lam e pha tam ka tæ ka sakhi tæ ka subut tæ pha wa than tæ yut pha i jai ni tæ por dep. Ma di ma chem i pha ki tæ por nai tæ pha la to pynset spah than na de yoh la u tu kurem pha. Aru pa ya mani le li ong ka chaphin bara. Tæ tika, nga le u kwah sa pynsñiaw i phi. Ong wa tæ sñiaw bynot tika na. Chawan ye tika yarap, chawan ye tika ye le o du machan tæ. E phi saw situ, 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 ha ki heh, ki heh tæ, ben de ki, ha ki em bor. Lu nga semen, semen le bha tæ. Chawan u chi yo nga tæ em ji yo. Mai tæ nga le pynbor ki tia. Nga sñiaw doh ki bru sih bait ste. Doh ki bru sih bait kai katu ka wi le katu ka kynthai. Em, kumno pyrtuit u tu chynrang. Sñiaw ong ki katæ le, katæ le. Bam e ka pisa u phon ka u ya thoh u ka, han phon ka u bha ka spah e. Tæ man dep tæ tæ. Bam e ka pisa u no katni. Tæ le em ye police le, ye le, police dar le em ye le, ye le. O, katu ngai nong khana i phi. Chawan phi u ye kynthai rap em bor katæ. Ye da sap ai nga nai tæ. Katwa em pa yu chynrang hi ka tæ, em kwah amo nga kamtæ. Sñiaw kamtæ tæ da yarap chiliang ki chynrang da palat yu beiñ ki. Tæ de phi ka. Ki chynrang tæ. Tip, tip hi de ka tang um le. Tip sap de. Tu le yu bynot asi sur kom tangwa. Le ka man nga du semen yu bynot o chawan ji nong. Ah, kan tæ. Nga du nai tæ mhon o ste pynyap le mswe o. Nga mswe o ste bam. Ya ki bru le mswe o ste. Nga du pisa nai tæ. Tu me chwa. Daw yoh ban ni ka me chwa. Ya me dai suk. Kammon u chem ki i kre i ki u lam mi. Ngam sñiaw ye o ngai. Yu krung ki chem. Nga ya. Nga ya lu khana be u lam mi. Iwi, iwi. Le. Di wan o iwi ma. Na ya ong phi sa phi chini. Mon sa chini dai. Phi dang di pynjang phi nga ong phi nga yang hadien chisnem me u pdiang weng phi nga tæ. Hadien chisnem man sa wan chini. Tæ le ahi, ma wan phi ka man ka sngi dam phe re nong. He mi ya em kam ya cha phi nong. Chika tu mi ya ka phi tæ. Man ka ni kan tæ. Di ong kai tæ ong phi nga. Ta se, ya cha. Ya cha ai tæ, i u lai cha mi tæ, bye. Manda ong u lai tæ, bye tæ, bye ka thi. Tip u nga le u mi ya u nong, kmen ha u beiñ u sa chini. Tangwa, mnu re u tras, mnu re u chania. Ne bha jo ong kim jo ho chania i ki bru. Mem hi chania u. Yang e u kha ki tæ khon ko kha ka tæ ka e ma ki to mem to. Tæ wa ong ka e ma tæ ka ro yu tæ. Chrai ngwa chai ne bha wa ong e u bha tæ yang hadien chisnem ne. Ish. Ha. Nin lai u, phær. Abi, hadien chisnem ong ka ya nga. Yow bian ko i chong nga. I jingmut ka kai tæ. Snem ko de u he. Ish, ka jait bru. Ka tæ re tip i ko. U pa le, pa mi chwa le. Chim ki tu kre ki tæ. Yi de u yoh ka tu ka yi. Yi de u yoh ka tu ka i ma na nga. Stem ka lam yoh de ka tu i ma na nga. Yi u him ka nga nga ka lam ki lam kre. Yi u a ki nga. Pli ka rat. Tip kai ki iwi. Tip ka ong yi yi le. Oi le si ni wa ro le. Bo ong kam yoh pisa ri na. Man pynyoh ki ki ong khmat sñiaw si, khmat yong o yoh pynyoh ma pathan. Tip chawan ma ai ni lai um em o. Kuna bai o. Pi tu me chwa na sram na maranya uli. Ong ya ngam yoh de i i. Mon tum mon di bat a. Tip che wan na ai ni lai bo chi yong ka tu i wi mai. Yoh por re ka du dep ker fencing dem chen na re ka che yung yong ki. Wan u le, wa dam u le. Ha ka, yam sang dot not yong nga. Yam sang dot not yong nga. Khleh na sem, chu em ong ka ya nga kam tu. Ong ka ya nga i chwa, i chwa. Ka den ni ong ka ya nga chisnem yong o. Yoh i chong u ka. Bo jingkylli ka nga u dak jingkylli u heh ba ba khleh yong nga katæ. I leh yong ka i wi. Boi hadien man dap chisnem le. Boi da ong an ko mdien ni chong ai. Ish. Ka jingchah le beiñ ni pyrthai ni tæ mdien ni pyrthai. Tæ ka mon de u leh bei hap dukan ong bei chari, kawa chari masi, kawa chari blang. Kawa ong tæ katdang bo em bei ki pli chana he u maya ka nga wa yoh san pun ka tanong. To i khon tæ wa ong me nai 100% wa to. Maya he ka pli ka pyrsa ya me. Tangwa tip sñiaw la da ap ai wa klam ka bru chwa chaneng ai tæ. Sñiaw kwah a sa khon i chong i sah mi ka tang mhoi khon wi beiñ mi ka. Bad la da beit ka pli kam ni le. Yoh luti tæ. Daw chem hi police o tu khar le nang bai number phone yong o. Ka man sa yong ki police khet khon bha yong i khon bo ra tu khar. Tip le bei track ki tæ number tæ ong ki not found tæ. Not found ka tæ ka pyrtuit yong tu bru not found tæ phi bei. Tæ phi bei e tæ tip. Ni bha ka tæ than tæ switch off phone man. Na khon. Ka tu tæ sin sin tæ du mi ki tæ khon da ong ka tæ ka number phone de ong ka tæ. Tangwa hap hon mi mho sñiaw si mi. Kini wa ra u Blai u tip. Tip di bei. Tip di o, nga ka tæ, tip sap de u pyrkhat. Sa nga le, tæ ka kutut le, sñiaw ko khwai biang ka nga. Tip sap de o. Tæ ong i me chi si ni wa em khañ re mo bru, mho ra khia de u. Mho le beit de u, karu yu me ngait mi nga tæ la khon. Ka mon le a khon. Nga dang tip u le wan wan le, tip de o. Tip. U sum mi ma katu. Yu le mi katu. Yu be mi ka ra. Da yu mi den ko u Blai. U da beit ka pli. Yu be mi ka ra. Yu wak standard mi khon. U ra khia mi. Tip de bei ti ka tem sñiaw ne de tang jing de tip bei chong de. Sñiaw ne de tip sñiaw tip yu pait ka ka. Saw ita la da khai biang ka de khai nga khai rim. Tip sap de o ka pli ka saw ita o ye nga pynchait phi le ka o ye phi pynchait. Ka tu nga rang ye ka pynchait bai. Nalor nga le sñiaw biang ki te ki tu do. Ka jait mynsiem na pa donor me ba kwah u khana u khana, ka jait mynsiem na bynta yong o. Ila bei khur i phi nga ri tien. Mem hi khan, mem hi khan wa u sñiaw ka man rai tæ wa sñiaw wit ka ka tu ka yi. Ka tu ka lok kong kha mi wan pa wan ni ka lam ka yi yi hi re. Bei ka man le bei, ka khon le dua. Ka lok le ku bei, nga la ka tæ ka tæ ka khañ khai biang ka nga. Ka man le bei, ya ba, im ba, i le bei. Im jingjar ka pynthai di u sa ru ka nga ra di ban ka di ka jingjar ka di ka jingtam. Ka man pe u le o. Ni ni khon da ka u bei, le me pa sñiaw si ni le di. Le jingjar lor ka di bam ka di di dang yoh ka bam tæ. Pynyoh tæ dang biang i nong khon. Ki jingjar tæ ki tæ bym yoh bam ye ye nong khon, ki tæ bym yoh yung nong khon. I yung la chu yoh. Ha bei ngam chu kwah de bei i mini pyrthai ni ka di jingjar ni jingtam da ban ka da ban nga da ni. Yow sar ka ni ka pyrthai, to ni pyrthai yong nga, yow sar ka ni ka pyrthai. Ni pyrthai yong ka pyrthai si, nga ka ni le i miat i bha de, ka du yoh ban ka tæ ban chem jingjar. Man da pait ki bru ki wa si, ki bru ki wa da kait, nga yoh ki tæ ma suk ki le nga, ka ni em salan o dang jingjar o, to ka ni ka ni bei. Ini mjini o pdiang bei ni jingjia yong nga.